Dom Virgílio fó sai tema Kuarezma ne'e hafoin partisipa iha programa Grande Entrevista iha Estúdiu 2 GMN Bora Dili. Líder igreja lokál Dioseze Dili ne'e konvida sarani hotu atu aproveita tempu Kuarezma nu'udar tempu oportunu hodi fila hikas ba Maromak liuhusi asaun karitativa. Momentu oportunu iha ne'ebé sarani sira atu fila fali ba Maromak. Tempo de conversão, tempo de renovação da vida. Ida-ne'e maka hanoin Kuarezma ne'e sai konvida, hanesan tinan Papa nia dehan, ohin loron, buat ne'ebé halo domin komesa namlaik, katak domin ba Maromak sai namlaik, sai fraku, tanba ita ema ninia sala. Sala ne'e mak sai fatór ida ne'ebé hafraku ita-nia domin ba Maromak, tan ne'e atu haforsa, atu purifika fila fali, hakarak ida-ne'e hodi besik fila fali ba Maromak, konvite ida atu ida-idak fila fali ba nia an rasik. Tempu Kuarezma tinan ne'e hahú iha Kuarta-feira Sinzas, loron 14 fulan Fevereiru, to'o Sesta-feira Santa ne'ebé sei selebra iha loron 30 fulan Marsu tinan ne'e. Jejún no abstinénsia hala'o iha loron Kuarta-feira Sinzas no loron Sesta durante tempu Kuarezma to'o Sesta-feira Santa. Vanessa Cunha Alves, Clementino Maia, GMN.